Angkat muat ada boleh. Angkat lokal itu, itu ya. Lokal ada koprek. Nah, jam 2 sampai macet masih jam 2 itu. Itu gua ajar kan, orang aman. Hah? Nah, ini kali jam 9 jalan ini tuh, nak keluar ke macet. Ini, aduh, jam aja macet. Jam 4 lebih lah, mulai kalau raya jam 6 berapa cuma, eh? Balik jalan pintas kami kan. Dempet kalau balik, balik. Tapi bisa hari Senin. Pagi sore itu sepi, lalu sepi, bisa macet juga. Tahu jalan pendek itu, sampai jalan Canggu. Baik, Bi. Ini menjaga lapangan Banteng lo. Orang salah ni. Cor nasi ini malah kalah aja. Awak mah tahu pulang ke dalam. Macet mana, eh? Macet. Bukan, macet kan? Tuh, lebih. Oh, lurus. Oh, nah, ini kan. Ayo, ngomong. Apa tu? Apa tuan ni? Ya, ya, apa? Bah, bah. Hah? Boleh. Ya, langsung. Kan ngapa, bagus? Awet. Awet. Kurang di mana? Boleh bang di mana? Nyewa berat. Ya, lebih. Lebih, Bang. Yo. Yo. Gila. Hah? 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 Hei. Lagi apa? Lagi apa? Minum susu. Ngobrol siapa ini? Siapa? Cuma warung aja. Jaga. Jam 10, ya. Jam 10, ya. Bang. Bang. Biasanya sama gue sana. Kerjaan lu. Oh. Oh, iya. Kalau sudah sih, sanjol.